Sige. Kailangan hindi ka makakuha ng 3 sabon. Pag nakakuha ka ng 3 sabon, ikaw maghuhugas, hindi si kuya. Okay? Okay? Pag halimbawa, nadila mo yung 3 sabon, ikaw maghuhugas. Okay? Sige. Ang pagsabon, amoy lang ha. Pag chicken, wala. Kain, gano'n. Sige. Sample. Chicken. Nilalang mo na. Tapos, sabon. Okay, bilis na. Okay, ready na. Chicken. Sabon. Chicken. Sabon. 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 Chicken. Sabon. Chicken. Sabon. Isa. Ulit. Teka lang, ulo. Dali, isa pa. Upo ka lang. Isa pa lang. Ito ka lang. Ito naman. Okay. Chicken sabon ulit ha. Okay. Chicken. Amoy lang. Sige, amoy lang. Sige, chicken. Sabon. Sabon. Dali. Nalilito ako. Chicken. Sabon. Amoy lang pag sabon na. Chicken. Sabon. Bilis. Chicken. Sabon. Sabon. Ayun. Hala. Okay, sige. Kuya na lang. Kuya naman. Sige, kuya. Okay, sige. Tulad din lang kay Aya. Nakakuha ka ng 3 sabon, ikaw maghuhugas. Hindi kinain-ay, panimbahin eh. Pero pag nanalo ka, kaya pa rin maghuhugas. Okay? Sige. Sample. Sige. Okay, sample pa lang naman. Yan. Sample. Oo. Okay. Chicken. Sabon. Chicken. Sabon. Chicken. Sabon. Wala. Chicken. Sabon. Chicken. Isa pa. Okay, isa pa. Isa na lang. Talo ka na. Chicken. Sabon. Chicken. Sabon. Chicken. Sabon. Chicken. Sabon. Chicken. Sabon. What? Sige na, huwag tawa. Okay. Chicken. Sabon. Chicken. Sabon. Bilisan. Chicken. Sabon. Wala. Bakit mo? Hindi niya kinahin. Bayin siya ng bahin. Hindi kinahin. Last. Chicken. Sabon. Chicken. Dali. Okay lang yan. Sabon. Chicken. Sabon. Chicken. Sabon.